Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Talofa lava Samoa, I'm Jack Charlie Laven. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my sexy. Wa ua lea. O lau inisiua e auala ai se teugatupe mo le lumanai manuia. E mo le puipuiga tau tupe o lou soifua, ma e mafai ona toe nono atu mo so o se mafuaaga e te finagalo i ai. Samoa Life, le inisiua mo tagatanuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Maua lona kapa, ua vili mai nei lea ua maua. Kope manuele ka pogia, kope le lope maua nei. Afio mai nei loa i le Federal Pacific Finance mo so o sou manaoga tau tupe vave. Serving Samoa's financial needs. E le faatama foi. Ia, tulaga ese lava lenei aso. Matou manatu, o mea lava e faigofie tatou te fesuiai. O lea ua lologo faisoa le tatiuga i le tuavao a Liseu ma le filitai i le vao puagea se i talia le mataigatila. A lea, o le lagona ma le faamoemoe i lenei taeao ma le aso, e le toe taumatea. Sa tatali lagi, aua sa tau mate faameataitai le atu, a o tatali lagi se magaua a le Tagaloa Opo. Muliai, ua to faaifo le vaifāua mai le lagi, manuia ia, o le fesootaiga ia i le folauala ua tau i manu. Matou faafeiloai atu ma faatulima le afifio mai ma tala mai o aao, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sui Palemia, paia ia o le Malo, Minisita o le Kapeneta, o sui mamalu i Minisita Lagolago, malo le folauala. Paia e o le Vaega Faaupufai o lea ua tatou laulua fesilafai, lau Afioga i le Taitaifono, le laulau a le Vaega Faaupufai, sui mamalu o le Vaega Faaupufai, e leai lava so outou loto e faia, e leai so matou manatu, ua pule le Atua ua a nei, o lea ua faaifo le pule ma le faitoatasi a lo tatou Tapaau i le lagi ua tatou feiloai i manu. E le mafai, e le mafai ona tuuaunoaina. O taimi muamua na o tatou feiloai, ia paga lea, futia ua sola i ai le manatu o le itumalo, tiai, faaalu, aua o le mea e mautinoa, o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi. E le iloa i ni ona paepae, ae ua iloa i lona faavae popo, o le Atua e faavae au. Ua taoto a matou manatu, e le auagata lo matou leo i vaega ia, a o le aganuu ma le faa-Samoa e ute i le alofa ma le faaaloalo. O le talalelei ma lau aganuu mamalu, o lena, o le tatou tofi mai le Atua, o le tatou palegalegale ua maea ona tapula, ua tapula i mavaega, ua tagafa i faiā o Samoa, tatou sosoo. Ina ne i umi naua sa matou tala, a o faagasolo le faamoemoe ma le polokalame e fua i le Sapati a taeao. O le leo o lalaga, afifio mai, tala mai aao ma susu mai, maliu mai tatou Vaega Faaupufai, Palemia ma le Sui Palemia, Minisita, Kapeneta, sui uma o le Vaega Faaupufai, tala maia o aao Fagaloa nei. Faaauau o matou i ai i lo matou avanoa. Matou te faamalulu atu. Ua tatou le tapisaina malaga le ava fatafata o ava e masani ai le atunuu lea e pepelo soo ai lava le matou faipule, le matou sui. Ae tau ina faitau ane. Ua tofa aiga e lua ma usoalii, tofa i le matua ma e na taitai. Tau lava ina faitau ane. Aua e i ai lo matou manumanuga e mulimuli lava i ala ua saunoa lo tatou Taitai, Afioga i le Palemia, le Tulafono ia tausisia. Ae le mafai ona nofonofo le Vaa o Fonoti e oo atu se ava. Tala mase nei, o lea na i ai le itumalo nei. Ia, o la matou tala lea e faapai atu ma le agaga faaaloalo, tea atu le ava, fai ma ava oso le malaga. Ia, ae faaauau la tatou polokalame ma le alua o lenei aso. Aualiitia ma piitia le Manuia le faamoemoe o le aso. Ua lualua le aso e pei o tala e tulosa ua o lea ua le talaga fetalai fofoga taumolimoli aua le itumalo malosi o le Vaa o Fonoti. Lea foi ua e aami mai ava ia Tumauga aua ia se ava oso o le afio mai o le Taitai o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ia tainane foi Taitaifono, ia faapea foi le Pulega, afioga i Minisita, Minisita Lagolago ma le mamalu o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Paga lea, talofa e, Momoakia lava o le ulu o Taemanutavae, ona o tapu o lea na e vagana i ai, tatou fai o lea. Ia manatua, e i ai le upu e masani ai lo matou pitonuu, a oe nei o a aku taeao, tatou tausi mamalu, sau se itula ea tatou feiloai i maota, ona faatino ai lea e pei ona e maau ai i lenei itula taeao. O se matou tala lea, lea ua taulimaina, o le a fai lea ma ava-oso o le tatou aiga, fai lea mo tatou taeao galua. Faafetai tele mo le mauala. E tele taeao e le lau taeao, e tele foi aso e le lau aso. O le aso, se o te manatua le tala a le toeaina pipili na fai lona atalii o le atagia o sauga alu. Tau lava na ia e manatua i ai tapu o malae. Afai e te tai a mouka, manatua e salefulu. A e tai a motai, ia e manatua e saleuga. A ia e manatua, faatali le aso i muamua, o le aso lena tatou te feiloai ai. E i ai le matou talitonuga o tatou itumalo, e le fetaloloai gofie le atunuu o Samoa, e mafua ua soo gafa, soo tino, soo aano. E i ai foi la le taeao lenei, e le fetaloloai gofie le faigamalo. Aisea? Aua foi e sii se vae, e sii se lima e faatulou. E i ai le taeao lenei, o a ni mafuaaga, sema laia se taimi o le a auiliili ma tou silasila i ai i le faatauaina. E sili ona matou faapea nei atu, o le a tatou amata i le Atua e manuia ai a tatou fuafuaga tauave. O lenei taeao, tatou te valaau atu i le susuga i le faafeagaiga taulagi, susu maia ma tala mai aao, ina ia tatou ave le mua i le Atua, tatou momoli laau i Fogaa a maea, ona tonutonu faatoka ia lea o le tatou polokalame e pei ona fuafuaina, ia aua le susuga o le fetalaiga foi a Mauu, le afioga i le Sui Tauva o le tatou itumalo i le fua o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lau susuga i le faafeagaiga, susu maia ma tala mai aao. Faatalofa atu i le taua o le malu i le suafa manumalo o Iesu Keriso i le taeao fou. Paia faale-Malo, paia faale-atunuu, Lea ua tatou fetapaai i le matagofie o le Atua, aua le taeao na atofa ma tupoina tatou i ai i Lona filemu i lenei taeao. O maia o le a tatou tapuai atu i le Atua. O le a tatou pese i le pese 182. Ieova e ou Vali, fakafetai auina mai, ua malie taulaiga, ou alofa e ola ia fasaga tonu, ia fasaga tonu, ia Sina upu mai le Afioga Paia a le Atua aua lenei taeao liugalua. Mai le tusi o le Perofeta o Ieremia o Mataupu e 2, Afioga a le Alii. Na oo mai foi le Afioga a le Alii ia te au ua faapea mai, Ina alu ia oe, ua faapea mai, Ia alu ia oe ma e valaau atu i Ierusalema ma faapea atu i ai, O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, ou te manatua oe, o lou agalelei mai ina ua e teine muli, ma lou alofa i ona po sa e faufautane ai, ma lou mulimuli mai ia te au i le vao, o le nuu e le totoina ai ni mea. O Isaraelu sa paia o ia mo le Alii, o le faasolopito o ia o po sa e faufautane ai, ma lou mulimuli mai ia te au i le vao, o le nuu e le i totoina ai ni mea. Faapea se mafaufauga e manatua e le Atua. O upu ua aumai i lenei taeao, o lo o faamatalaina ai le mafanafana o le mafutaga a le Atua ma Lona nuu. O se mafutaga ua le ese lea ma se alii ma se tamaitai i lona afuafua mai. O le talatala faamamai a le perofeta i le manatua e le Atua O ia taimi i le usitai, i le faananau, a o le alofa e mumuna ni mea. O nei upu e lagona ai le alofa ua mausali, ua mautu, aemaise o le e fai a o fetaamiloai le faigauo i le vao. E le i nonofo i lalo, e le i atinaeina e pei o se nuu, e le i totoina ai ni mea ma faataoto sona alafua. Taimi o le Atua ina ia ono maua le fatu o lana Isaraelu. Taimi o le sailiili o le sootaga ma le piitaga, ia iloa e le Isaraelu lona Alii, e tatau ona ola faapaiaina e pei o le paia o lona Atua. Fai mai le tala, o ai se tasi e pai ane i le vanamea a le Atua? Tatou faitau i ai le Tusi Paia, o le le manumanu lea i lona ola, aua e fano lava i luma o le Alii. Ia, o tala ia a Ieremia, ae tofu lava foi tatou ma tala i a tatou faigauo. Fai mai lava le loomatua ia, toeaina na mulimuli ia te ia. Fai mai le toeaina ia o ia na mulimuli i le loomatua. O le mea o lo o fia tuliloa, o le manatua o le Atua o na taimi uma. Lea ua faamafanafana ma faamalosia ai le perofeta i le nuu o le Atua. Sa e taumulimuli i le Atua i le vao, sa e tagi i le Atua i le vao, sa e fesili i le Atua, lea ua e pale. Lea ua e totoina mea i le nuu, lea ua e faataoto le alafua, lea ua e tu, lea ua faasolo ina matua le aiga ma le mafutaga, ae manatua e le Atua mea uma, talu ona amatamata mai le faigauo lea. O le Atua lava sa na faamamalu ma filifili oe, o le Atua lea na te manatua lava lou tautiga, lau tatalo na e fesili ai ma e mulimuli i ai ina ia to manu, o le Atua lava foi lea e faamoemoe i ai le faatamasoaliiga. O le faamoemoe lea o Ieremia mo lana Isaraelu, ia tumau ai lana Isaraelu, ia tumau ai i le Atua, aua le alu ese ai. Manatu e tau faapea se faamoemoe o lenei taeao. O le Atua sana taialaina ma e sailimalo i ai, o le Atua lava lea na te faatumauina ma manatua lou uluai taeao, tau lava o lenei. Afai o manatua e le Atua lo ta saili atu, po o e manatua le Atua. Ia fai malu ou faiva ma faalagolago i le Atua faatuatua. O mea e faia i le faatuatua, o mea na e faia e le Atua. Ia alofa mai le Atua, tofa tatala ma le mafutaina o Lona Agaga Paia. Le faamoemoe ia faapena ona faapaolo ona aao alofa i faiva o lenei aso. O a ala ua aumai e le Atua ia saga faamautuina ai Lona finagalo, lo ta soifua ma lo ta ola, totofi e avea ma taitai, ia manatua o lo o silasila le Atua i lou agalelei talu lou tainamuli ma lou fesili pea ma lou saili atu pea ia te Ia. O le tala lelei lea o lenei taeao. Ia agai i luma le tatou itumalo ma le faatuatua, aua tatou te toe foi i tua ma le masalosalo. Manuia ua i ou lima, tatou fai lea ma tatou. Tali, sapi ma aeae, leaga o lea lava e i ai le Atua na te manatua mai lava i. i lou teine muli, seia oo ina faasolo ina matua le aiga ma fatufatuai e pei ona pale mai ai nei. Ia manuia tatou Malo ma Faigamalo, Taitai, nofo a tofi. Manuia foi le tatou itumalo ma le faamoemoe o lenei aso. Atua le viiga, faamanu. Le Atua faafetai, matou maua lenei laolao, matou feiloai, saga faamafanafana atili i matou le matou iloa ma le mautinoa o oe lava o lo o e tautai mea uma. Leaga ua matou faatuatua atu mai le amataga, e tumau lava lea faatuatua le Alii e fesoasoani mai i lenei aso ma le faamoemoe. Matou lototetele i a matou filifiliga e faataunuu aua le manuia o si o matou itumalo ma lenei itulagi o lo o matou nonofo ma atiae ai ou tagata lo matou tamae. Matou tatalo ia i ai lau faamalumaluga ma lou tamaoaiga ia ua fai ma taitai e Palemia ma le Sui Palemia, le Kapeneta, Sui o le Fono, Faamasino Sili ma ona Ofisa ma i latou ua tusiaao i ai le Malo aua le atinaeina o le atunuu lautele. Ia manuia foi lenei itumalo ma le tapuaiga mau mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti. Ia uli ma sao lenei aso i faamoemoega uma, matou feiloai i lau afio i le manuia ma le alofa, matou toe faamavae i le taitaiga mana a lou lava Agaga Paia i Lona filemu. O le matou tatalo lea, faapalepale mai ne i o matou vaivai ma sese ma le tusa ona matou fai. E ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ua ole ma tatalo atu ai nei lava. Amene. Le faaola o le lalolagi nei, ia pule mai seia e ole oli. E talitonu o lea ua to manu mai lagi pei ona malele ai le susuga i le faafeagaiga taulagi o le tatou afioaga nei. Matou te mautinoa, fusifusi ia lapalapa o Malo ma momoli i Fogaa. Tau ina ia avea lea e faataimuaina ai la tatou fesilafaiga i lenei itula taeao, ina ia tuuina mai le Agaga Paia e uaina i tatou taitoatasi i Lona mana nei seia oo lava i le faavavau. O le faafeagaiga taulagi e faasino i le tatou afioaga nei o Taelefaga, o malae foi ua totofi e pei ona i ai Vainiu faapea foi Mulifusi, ia tainane Tanumalei ma Siufaga. E afio ai le Afioga aua le aiga paia o le Aiga Salevalasi, faapea foi ona afio ai Fuiavailili o le Tama e Tautino aua Fiame. Afio ai foi Usoalii ae tainane foi le suafa ia Sua faapea Pauli, ae tausi vaatele e i laua le Toafa faapea foi Tuiatua ma le Aigaga faapea foi Saulualo. O paia na e faasino i le malae lenei. Faapea lea o se matou faamatalaga, o lea ua ofaga potopoto le tatou itumalo o le Vaa o Fonoti, o se itumalo iloga i so o se faiva, i so o se vaega seia oo lava i upufai o Malo o Samoa e pei foi ona taulogologo pea i le Afioga i le Taitaifono e atoa i ai pou lauga o Samoa pe a potopoto i Tiafau. Faapea lea o se matou faamatalaga, ia, le afio ai le tatou itumalo e afio ai Ulualofaiga tainane le Matua ia Talamaivao, afifio ai foi Aiga e Lua faapea le nofo a Usoalii, alaalatai le mamalu i le la Toafa faapea foi e na taitai, ia ma le mamalu ia te oe le Vaa o Fonoti. E i ai lo matou talitonuga e tatau ona faapea se matou tala, o le uo e masani ai le teine o Meto ma si ana manamea o Alo, ina ua tagisa le tamaitai e fai sona fale, ona fai lea i lana manamea, saili mai ou aiga ni pou ina ia mausali le ta fale. O le tama o Alo e pei o le tala tou te masani ai, e i ai lona pito i Toga ona saili lea i pou fai mai o le toa, faaopeopea ma saili ma aumai ua pou ai lo la fale. Saili mai se maa, ona saili lea i Savavau le maa e lei ai, fai mai o le paepaelei. Ona faapea lea o le teine o Meto, lou aiga e, tupu ma ee o Samoa, ou te fia faia se fale o ona lau o ula, ma o lea na tatou maua ai le tala i le Amoa i Sisifo ma Amoa i Sasae, le laulelei o Amoa faapea le lalelei o Amoa, o le fale o Meto e pou i toa, e lau i ula ae paepae lelei. Aisea na tu ai le fale o Meto? Na mafua ona o ona aiga. Ioe, Vaa o Fonoti, ua mafua ona afio mai le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a ona aiga. Ua mafua ona sii mai i lo tatou aiga ona tatou te aiga. Lea ua matou talatala atu, o lea o le a valaau atu le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga ia Fiame, afio mai se i sausaunoa atu e tusa foi ma fuafuaga tauave a lo tatou aiga. Manuia la outou faafofogaaga. Lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, ia, o le paia faalupe o le tatou fesilafaiga i lenei taeao aua le itumalo o le Vaa o Fonoti. Ia, o le afio lava lea o Ulualofaiga faapea le Matua ia Talamaivao, le afio o paia i Aiga, Salevalasi, Safenunuivao, ia tainane foi le nofo a Usoalii, alaalatai le mamalu i le Toafa ma e na taitai, aemaise le mamalu o le Vaa o Fonoti, le loaloa o le itumalo, amata mai lava i ona ao seia oo i ona iu. Faafetai i le alofa o le Atua ua tau lau o le faamoemoe e pei ona tatou fesilafai ai i lenei taeao. Taimuaina le tatou fesilafaiga i le upu folafola saunia e le Taitai o le Sauniga, autu o le osiga feagaiga a le Atua ma Lona nuu. E faapena foi le tulaga lea ua tatou feiloai ai i le aso, le osiga feagaiga a tagata Samoa e faavae lona Malo Tutoatasi. Na faitofa ai ma faapena ona faavaeina ai lo tatou Malo Tutoatasi i luga o pulega faletulafono, ae puipui ma apoapo i a tatou talitonuga faakerisiano, aemaise o le tu ma le agaifanua. O le sa ma talanoa ma Laauli, pe o le 3 ai lenei o savali ua savalia ai le tatou itumalo, lea ua ou auai mai au i ai. O le savali muamua, o le savali ina ua ou faamavae ma le faigamalo talu ai, ona o Tulafono foi ia e 3 na toe faatulaga ai le Faamasinoga a Samoa. Ma i le lagona na i ai i lena taimi, a tino mai ia Tulafono, ua malepe po ua o ia ai i i le faavae faaletulafono na tapena e o tatou matua. O lona uiga, a leai le faavae lena, ua leai se uiga o le tatou Malo. O le lagona la lena sa ia te au ma nisi foi o le Palemene, e ui lava e toaitiiti, ae o lena na amata ai ona faasavali le avanoa e faatalatalanoa ai ma le atunuu. Aua a tatou nonofo malamalama ma tatou fesilafai ma tatou faasoa, ona maua mai ai lea o le toa o se faafitauli o lo o feagai mai lea taimi i lea taimi. O le malaga lona lua o le savali a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ina ua amata lana polokalame o savali e feiloai ai ma le atunuu. E faavae i luga o le agaga o Samoa e faafesagai, tatou te fealoaloai, e le tatau ona tumamao po o le Malo po o ni Vaega Faaupufai, aemaise i mataupu taua e pei o upufai ma le faagasolo o le tofi o le pulega o le tatou faigamalo mai lea taimi i lea taimi. Ia, lea ua lona tolu le tatou feiloaiga, o lo o faaauau pea le galuega e faaatoatoa ai sui o le Maota e pei foi ona faatulaga ai a tatou palota laiti. Ma ua faapea foi ona toe faaauau mai le savali a le Vaega Faaupufai. Ia pe mafai foi ona ou faapea atu, ua savali mai le Malo ona o le mea e tatau ona fai. Pe tasi, pe lua, pe tolu faiga palota, po o le faiga palota faitele foi a le atunuu, o le mau lea a le Vaega Faaupufai ma le faigamalo lenei, e savali le Malo, e savali le Vaega Faaupufai e fesilafai, faafesagai, faasoa ma le atunuu. Saili po o fea o i ai le tofa ma le mau, lagolagoai le vasega o e ua filifilia e le atunuu e faagaoioia le tatou Malo mai lea taimi i lea taimi, ia e pei foi o lenei taimi ua iu i ai le tatou faiga filifiliga i le palota tele o le 2021. O le a la le siosiomaga lea e faavaa ai le tatou feiloaiga lenei? O le siosiomaga lava o le taumafai e faamaopoopo le tulaga o upufai aemaise o sui e fili atu i le atunuu i lana Palemene. A o le eseesega o le siosiomaga lenei ma le siosiomaga o le tatou feiloaiga muamua na oo mai ai le Vaega Faaupufai, o lea ua tu le Malo. Ma e faamalulu atu i le paia o le itumalo, o e na afifio atu e molimoli atu le tofa ia Mauu, e avea o ia o se avefua mo le Vaega Faaupufai lenei, sa tatou le feiloai ona sa toesea ma le atunuu. Ae avea le Afioga i le Taitaifono ma sui auai o le Vaega Faaupufai, ma e mafai foi ona ou faapea atu, ia o le Afioga i le Sui Palemia, le Kapeneta ma Minisita Lagolago ma le Malo e tali lo outou afifio atu. Faafetai i sa outou faatofalaiga i le momoli atu o le sui tauva. Ia, lea tatou te manatua, faapea aua tatou te vaai i tua. Leai, o le soifuaga e gasolo agai i luma. O le uiga o lau faamatalaga, na fai le filifiliga, na malo maua. O lona uiga, e i ai le faatuatuaga o le itumalo. Taatia ia le Vaega Faaupufai, ae pei o le itu lea e vaai muamua foi i ai. O le fesili; aisea na faapena ai le finagalo o le itumalo? Ona o se tagata e lelei, o se tagata e i ai le agavaa e aoga mo le itumalo, e lagolago i le galuega faale-Malo i le tofi faipule. Se i avatu lau tala, vaeane le mamalu o le tatou fesilafaiga, o au na sii lou mai i Niu Sila i le amataga o le tausaga. O lea ou te i le falemai, ae oo atu le feau, e i ai le sui usufono Samoa lea e fia oo atu i luga e asi au, a ua fai le tonu ma le falemai, ia e leai ni asiasiga. Ia, ona ou faapea atu lea i le tausimai, ia se i oo atu i lalo po o ai le afioga i le sui usufono lena e afio mai. Ia, o lo outou sui usufono, le Tofa ia Maua. O maua ma Maua, ma te le masani. Faatoa ma masani nei lava ina ua iu le filifiliga a le itumalo. Ae o au ua ou nofo ma ou mafaufau, ia, tulaga masani lava foi lea, po o fai silasila foi a le Afioga i le sui usufono o le Taitai o le Malo, ia, po o sona uso a sui usufono. Ae i ai foi le vaaiga, o le tagata e i ai lona lagona foi lea e fia pai atu, faamafanafana, faamalosiau. Foi lea o uiga taua ia ma natura tatou te vaavaai i ai i o tatou taitai ma e tulai mai i o tatou tofi. E ui la ma te le i feiloai ma le Afioga i le sui usufono, ae na faaoo mai ai le agaga faafetai ona o lona agalelei ma le alofa atu i lau siigamai. Ae ou te fia talanoa foi i mea nei o agavaa, aua e moomia tagata e i ai tomai ma agavaa e o atu e fau le Malo. Ia lea tatou te malamalama uma. O le tulaga faavae lava ia o le tofi faipule, o le matai Samoa. Ma o le mea lena e tulaga ese ai le Palemene o Samoa ma isi Palemene o le lalolagi. O le faleaoga lea o lea e fau atu ai taitai o le atunuu. O outou o e o lo o nofo suafa, paia i Aiga i le Tofa i le Tala, le faautaga a Faleupolu e tausi ai aiga o nuu ma itumalo, tua i ai a tatou Ekalesia. O mea uma ia e maopoopo ai le atunuu, le sosaiete a tagata Samoa. Ina ua tapena le tatou Tutoatasi, ia le faiga foi lea faatemokalasi, tasi le tagata tasi lana palota, o le faavae lena e fai ai filifiliga. Ae fai mai outou tuaa ma ni o matou matua, leai, fili mai le Palemene o Samoa i ona matai, ona o i ina e maua ai le maopoopoga, le malu, le toafimalie, aemaise o se Malo fou o le a faavae. Ae fai mai Malo Aufaatasi, ia ailoga e talafeagai lena ma faiga faatemokarasi o lea o lo o faavae ai Malo o le lalolagi. Ia, a o le isi foi faiga faatemokarasi, e ave le fesili, aumai le tali, tali e le tagata toatasi, ave loa le fesili. E mananao tagata Samoa e alu i le faiga lea tasi le tagata ma lana palota, pe tatou o e fili mai taitai faaleaganuu e tauaveina o tatou tofi sui usufono. Ia, tali mai le atunuu, tatou o i i. Fili mai taitai o le atunuu, ona o taitai ua iloga e tauala mai i le tofi ma le tiute o le matai Samoa. Ia, savali le tatou malaga lea ua 60 tausaga, 61 tausaga, faufaumalie si o tatou Malo. Ou te le tau faamatalaina atu le tatou malaga, aua o lea na tatou malaga mai ai lava. Faigata ma fita le tatou palota talu ai, ae tatau ona tatou mautinoa e maeu le alofa o le Atua ma le osigafeagaiga la lea e faamanatu mai e le faifeau. Fai o le osigafeagaiga a tatou o tagata faatuatua ma le Atua ma taitaiina ai lo outou soifua ma lo tatou ola, a o le tatou osigafeagaiga foi faalelalolagi na fai i le va o tagata Samoa, o le Malo lea o le a tatou o e fai, e faavae i luga o pulega faletulafono. Toe foi mai lau tala te i ua mamao ia Mauu, ona o le agaga lena e ave foi i ai le faamuamua o le tatou feiloaiga i le aso. O le matai Samoa, o le tagata e eseese ana taleni ma ona tomai e faipisinisi. E pei ona ou fai atu ou te le masani lelei ai, a ua ou vaai i ai i gaoioiga o sa sau ai lona soifua. Ma e otomai e aoga, aua o faiga pisinisi, o atinae, o isi mea ia tatou te vaavaai i ai. Ou te le faapea atu la, e sau Mauu e fai ana pisinisi i lona tofi faipule, leai. Sau Mauu e faaaoga ona tomai e siitia ai le atinae i totonu o le itumalo, i totonu o le Malo, ona ua mafai ona ia faatinoina mo ia lava, ma ua mafai foi ona ia faatinoina mo isi vaega o le atunuu, pe i totonu o le itumalo, o faalapotopotoga e auai atu i ai, a o tomai na e lautele, e lautele le sao e mafai ona tulituliloa ai le fau o se manuia mo le lumanai o Samoa. Ia, o siosiomaga la ia lea tatou te i ai nei i le taimi lenei, o le tau faaatoa mai pea o le tatou Maota o Samoa i ona sui. E taua le i ai o le sui o le Vaa o Fonoti, lea na fofoga i ai Saleaula. Ioe. Le isi tootoo lea o le atunuu, faia upu o Samoa mai anamua oo mai lava i lenei aso, ia agiga le sao o le Vaa o Fonoti. Tatou ave le sui e maualuga lona tomai e ave le fua o le itumalo mo le Malo o Samoa. Ia, o le tatou faigamalaga foi faaupufai ua tupu mai ai Vaega Faaupufai. Ia, e le tau faamatalaina finauga ua vevela, ua oo i aiga ua feeseeseai, o nuu. ae ou te faamafanafana. Ioe. O le tofa a le Samoa, e le teitei. O Vaega Faaupufai, ua na o ni meafaigaluega po o ni metotia e tapena ai ni mau e momoli atu i le atunuu e faapea ma faapea le faamoemoe o se vaega e taitai ai le atunuu. Fai lea i ai o le filifiliga a le atunuu. Ae maualuga lava le faamoemoe, po o fea le Vaega Faaupufai e tutusa le vaaiga taulai o le manuia o Samoa. Vagana ai se Vaega Faaupufai e le maua ai se manuia, ia ailoga la aisea e tatau ona tatou faitau i ai. A o le uiga lena Vaa o Fonoti, te i ua vesia le tofa, ona o lea ua maua nei e 3 sui tauva o le itumalo. E leai se mea e te i ai le tofa, a ia toa la outou filifiliga. Le vaaiga taulai, o le a le uiga o le tofi, o le a le autu o le galuega o le sui usufono, o le a le sao o le Vaa o Fonoti mo Samoa ma lona manuia. Fai se upu puupuu lava, o se taimi saunoa le Taitaifono e otooto ai nisi vaega e pei foi ona folasia i le tatou feiloaiga ae le i faatinoina le tatou palota, ona e lelei lava le tatou talanoa, folafola, faasilasila, o a mea ua faatino, o a mea e tatau pea ona aoao mai ma manogi. Ae i le aotelega, i le tulai mai o le faigamalo lenei, o le faamoemoe o lo o i ai, pe sili ia ona ou faapea atu, talu ona tulai mai, a ou alu i mea, ae fai mai tagata ia te au, Fiame, o le a le vaaiga taulai po o se faamoemoe o le tou Vaega Faaupufai? O lau tali i ai, o le faamautu o le tatou tofi. Ou te manao i se Samoa e fai lava e tatou mo le manuia o tatou. Ma ou te manao i se Samoa e fia nonofo ai tagata Samoa. Ioe. Ma o le faamanatu, toe ta foi i tua i le osigafeagaiga, le Atua ma Lona nuu o Isaraelu. Tapenaga a le Atua mo Isaraelu. Samoa, o le a le tapenaga a le Atua mo oe? Le tatou tofi, Samoa lenei. Ua tatou faaaogatatau le tatou tofi? Ua avea tatou ma tausimea lelei? Ua tatou faia le faiga pei o taupou popoto ua faatupu le manuia o le tofi na foai mai i outou aao ma tatou lima, ua au tupulaga? Ia atonu o mea ia tatou te mafaufau i ai, e luitauina ai foi faigamalo. O le a le mea e le fia nonofo ai tagata Samoa i inei? O le a le mea e i ai le mau lea e o i fafo e saili ai le manuia? Ona e a? Samoa ua leai se manuia e maua i inei. O le agaga lena o le faigamalo lenei, e toe fafagu ma faamautu le tatou tofi, tatou galulue ina ia tino mai faamanuiaga o le tatou tofi na foai mai e le Atua mo i tatou. Mo'i, maua mai a tatou fesoasoani, eseese auala, a o le lui lena mo tatou. Po o lava, po o lava le tatou galuega e faamautu, faamaopoopo, toe faatupu le faamanuiaga o le tatou tofi mai le Atua. O lea la i le faigamalo lenei, e talatala atu ia muamua auaunaga lautele, o puipuiga mo tagata Samoa. Ia, puipuiga e i ai mea ia o tatou penisione, o e e i ai manaoga faapitoa. O le lagolago atu i Faalapotopotoga eseese o lo o galulue i totonu o tatou nuu. Ia, e le gata la i puipuiga faapena, a o le tatala atu foi o le tamaoaiga e faafaigaluegaina i totonu lava o tatou itumalo e pei o le tatou $1 miliona. E le o se tufagatupe, a o le tupe faafaigaluega ma faatupu avanoa e gaosi ai lava e le Samoa lona manuia. Tuu atu i tua i le ma le isi, le Vaa o Fonoti, e le na o le Malo e faapea e galue mo le lumanai. E manaomia le tulai mai uma o le atunuu, tofu le tagata ma lana, ae avatu le meafaigaluega, avatu le tamaoaiga e amata ai, e lagolago ai le tatou galuega faifaatasi. O le isi taua o le tatou poloketi lenei o le $1 miliona, taatia ia le seleni ma tulaga faapena, ae ua avea ma auala tatou te mafaufau faatasi ai i le atinae. E le gata i lena, po o lelei le pulega ma le faatinoga o a tatou polokalame nei. I le ma le isi, ia vave maua tali o ni manaoga lea e i ai le mea masani foi lea tatou te faatalitali lava seia oo mai le faasoa a le Malo. Ae ua avea lea metotia fou i le agaga o le tatala atu o le avanoa e tulai mai le atunuu tatou te galulue faatasi. Ae e ese le tele o tafa o lenei polokalame e aoga mo tatou uma, aemaise lava pulega lelei. Ia, fai mai le upu foi lea e tafe mai mauga manuia. Tatou matai, taitai o nuu, a lelei tatou, manuia le nuu. A le lelei tatou, e le manuia foi le nuu. Ia, e omai papalagi ma fai mai a latou mataupu foi lea o pulega lelei foi lea ia manino ma malamalama ma faamau mea uma. E omai nei ma na mea, ua leva ona tatou faia na mea. A tatou talanoa, tatou te talanoa i maota ma laoa e matala, e faalogo mai uma lava tagata i upu ia e fai. Ioe. Pe luga pe lalo, pe faasala pe vivii, e fai uma lava i luga. Ia, ae i ai foi le natura ia o… ia atonu foi o le natura vaivai lava o tatou, ia ona maua ai loa lea o mea faaalatua, o mea e tafale. Ae o tatou lava ia, o pulega lelei ua leva ona tatou sau ai. Ina te i ua galo, ina te i ua faapea o ni mea a papalagi pulega lelei. Leai, ua leva ona fai pulega lelei Samoa. Ae pei ua tatou faapea a aumai loa mai fafo mea, ia o mea sili ma mea taua na. Ae galo ia tatou, ua leva ona tatou faia. Fai ma faataitaiga, tele tala i le siosiomaga. Ua leva ona tatou faia faiga e puipui ai lo tatou siosiomaga, o tatou sa ma tapu, o le sami, o le vao. A o le a le mea lea ua tupu? Ua tupu le naunau, le manao, ioe, a ua galo mea ia sa sau ai outou tuaa ma o tatou matua. Tatou tilotilo lava i le siosiomaga ma le mafai ona gafataulimaina le tausiga o le soifua faaauau ma le faifaipea, ae faalagolago i luga o pulega lelei. Ma o le uiga lena o se faamatalaga faataitai. O tatou, lea ua 60+ tausaga o le tatou faigamalaga, pe ua le oo ea i le taimi e tatou toe tilotilo ai lava ia tatou. Ia, e i ai foi le tusi faitau aso a le EFKS, o le mataupu autu o lenei aso, o mata e vaai ai, eyes to see. Ou te manatu i le taimi lenei o le tatou faigamalaga, ua 60+ tausaga, faigamalo lenei lea o le a afa le Nofoaiga, o mata e vaai. O le a le mea lea tatou te vaavaai i ai? Tatou vaavaai ma tau le mea moni. Aua tatou te taumafai e vali se ata foi lea e faaaulelei ai pe tau teuteu lumafale. Aua a le mafai ona manino la outou silasila ma le tatou vaavaai, e le mafai foi ona lelei le faatinoga o tatou gaoioiga e tali atu ai i o tatou manaoga po o ni luitau o lo o feagai ma tatou. A o le uiga lena ma le faamoemoe o le faigamalo lenei, tatou toe apoapo mai faavae na saunia mo i tatou. Le tatou tofi mai le Atua, ae tatou osigafeagaiga o le atunuu, ia faatupu le agaga o le fetausiai, agalelei le isi Samoa i le isi Samoa. Faasola le agaga o le loto faapito, aua a tatou tilotilo i le faavae o Samoa, o tatou aiga, o tatou nuu, o tatou itumalo. O le a le uiga o pulega a alii ma faipule? O le uiga o le faamaopoopoga. A tatou le tausia la ia faavae ma fatu o le faamaopoopo, e le manuia le tatou agai atu i le lumanai. Ia, o se faataitaiga mulimuli tatou te mafaufau faatasi i ai. O le taimi lenei, o lo o feagai le Komiti a le Palemene ma le Lipoti a le Komisi Suesue o Faiga Palota, o lo o aumai ai nisi o fautuaga mo le faatinoga o a tatou faiga palota. Ia, e le o se mea fou, o le tulaga masani lava a maea faiga palota, ona faatulai mai lea o se Komisi aumai ana fautuaga ave i le Palemene. Filifili le Palemene aumai ni a latou fautuaga i le Malo po o le Kapeneta, tapena e le Malo Tulafono pe a faapea e i ai ni suiga, ona toe faafoi atu foi lea i le Palemene e faagasolo ai. Ae e malie fesili o lo o agai mai mo a tatou faiga palota. Le fesili autu lea, po o le a le faavae, ona ua siisii finagalo o itumalo, ona fai mai ua sui le tuaoi o i, ua avatu isi nuu tuu isi nuu. A o le fesili, o le a le faavae lea e fai ai palota a Samoa? Ia o le tali, na amata mai o le faamatai. Faasolo mai le faigamalaga o le 60 tausaga ma ona tupu, ua amata ona sau ai i totonu tulaga o le fuainumera. A tele le fuainumera ua tatau ona tele sui usufono pe tulaga faapena. Lea la e oo ai i itumalo o maua ma Tuilaepa. Lea la ou te ata ai, o le te i o si toeaina o Tuilaepa faapea e tuufaatasi o ma itumalo, o le pepelo ia. O se tala i au na fai lena tala i ma itumalo, aua o isi itumalo ia e laiti Lolo. Ae pei o le te i foi lea a le teine faatoa pau ma lana faamatalaga lea e fai mai i le ma itumalo. Ia, ae soia, na o se faataitaiga foi lea. A o le uiga lena o lau faamatalaga, mo fesili autu ia, pe a faapea o lea tatou te agai atu i upufai. Tatou te mananao e faaauau pea le faavae o le faa-matai pe a tatou lilifa i le tulaga o fuainumera. Ia, nai itumalo ia tu taulaga foi lea o Vaimauga ma Faleata, lea foi na i ai le taimi na faatulaga ai itumalo tu taulaga, ona fai lea o lola faapitoa mo tagata foi ia o lea e fai mai ma nonofo i fanua umia saoloto, e tau tuueseese ai itumalo faavae ma tagata o e o lo o autovaa mai totonu o itumalo ia. O mea la ia, foi lea e talanoa po o fea le mea lea e tatou te agai i ai, pe taua pea faavae o le aganuu pe o le a tatou o loa i le fuainumera. Aua o le mea lea e i ai nei, o le sui fefiloi. Ia, o le sui fefiloi e tele ona lavelave. Ia, ae atonu e faapena foi le natura o le soifuaga ia e tele lava lavelave o i ai, ae o le isi mea lena o lea e loma mai nei. Ma sa valaaulia au e le Afioga i le Taitaifono i le Sui Fofoga Fetalai ma lana Komiti, na aami mai au ou te alu atu e fai sau tala i le latou Komiti. Ia, e pei o nai mataupu na na ou fai au ia i ai. Ou te le popole tele i le mea lenei po o fea le mea e vaevae ai itumalo, ia po o fea le nuu e ave i fea ma mea faapena. O le mea lea e agai i ai lou mafaufau, po o a ituaiga faavae tatou te mananao e faaauau ai le tatou savaliga, po o faiga palota, po o a mea, a manino a tatou faavae, ia e manino foi o tatou ala. Ia, faamuta mai ai i i sau faamatalaga i te i ua fai atu se isi au tala sese, ia, ae manuteleina lenei feiloaiga. Ia talosia ia le faamoemoe o le itumalo, fili mai se toa, ae manaomia e le faigamalo le sui ua outou filifilia mo le Vaega Faaupufai. Ou te iloa e lava le agavaa, lava le faautaga, e lelei le agaga o le sui o le tagata e fia fesoasoani. Ma o agavaa ia e moomia e le tatou Malo ma le tatou Vaega Faaupufai. Manuia le tama o le Ekalesia nei, ua avea lava le Maota nei e fai ma malae e feiloai mai ai. Ia alofa le Atua ma faatumuina pea le utu a lau susuga i le faafeagaiga, ia le manuia o le tatou itumalo i ona tulaga faalupe. Soifua ma ia manuia. Tatou faafetai faatasi i le Afioga i le tatou Taitai, le Afioga ia Fiame, e tusa ai foi ma le malelega, lea ua tatala le auafa, ua faamanino foi nisi vaega ina ia tatou iloa manino le mafuaaga o lenei aiga faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E tatalo atu i lenei itula, o lea o le a afio mai le tatou sui tauva le fetalaiga ia Mauu, o le a fola atu foi sona ia finagalo e tusa i le mafuaaga ua ia tauva ai i lalo o le fua o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia lea ua tufa atu ia tatou vai malu ona ua vevela foi ia le tatou aoauli i lenei itula. Mauu, fai se tatou patipati tele lena Mauu. Faafetai tele le fofoga o le tatou aso, fetalaiga ia Saleaula, ia o ia foi o le fofoga taulogologo o le paia maualuga o le Vaega Faaupufai. E upu e masani ai toeaiina, fai mai o lea ua mavaevae le eleele ae gasese papa, ae tulai le mamalu. Ona fesili lea o au o savili o le gataifale, o ai mamalu ia? Lea ua afio atu le Afioga i le Tamaitai Palemia o le tatou Malo o Samoa, le Afioga i le Sao na Faapito, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa Mulinuu le II. Lea foi e afio atu le Afioga i le Sui Palemia, afio atu le Taitaifono o le tatou Vaega Faaupufai, tainane le maualuga o Afioga i alii ma tamaitai Minisita. Ia o faaoloolomaau ia le vasega o Minisita Lagolago, ae tainane le mamalu o le tatou Vaega Faaupufai. Ua mafua i se a ona tulai? Lea ua pau le saunoaga i le taitai o le sauniga, si o tatou osi feagaiga. O lenei aso, e le o ni lagi taosi, po o ni pitolagi lolougita, leai. O le aso na lupe, a o le aso foi na fola ai i luma o le Atua le faamoemoe o le Vaega Faaupufai ma le paia maualuga o le tatou itumalo o le Vaa o Fonoti. E talitonu o mamalu ia lea ua atoa i lenei taeao na liugalua. Ou te tulai ai i le ava tele ma le faaaloalo, ou te ta foi le liu ma le popoe ina ne i le fesootai le vai na liugata ma le aau na maluapeau. Ae afai foi ou te ta, e sala foi ona ou popoe, leaga e faigata lagi e folau ma lagi o tiuga. E le to se fale o tautai, ona tiligape lea o se tautalaga a lau tou sui faaoleole. E i ai le tala e fai i le malae i Moamoa, fai mai sa faatino ai le taulafoga a Aiga ma Aloalii, tou saili se tama e alu. A o le taimi lea o lea e tuumalo le faigamalo a le Tuiatua. O le a ou le taua atua le faaumiga ne i te i ua atamai ai se isi. Fai mai ua alu le tama, vaai mai le Tuiatua ona fesili lea, o ai oe? Fai mai le tali a le tama i le Tuiatua, e le o au o se fua e mamao, o au o le tama a le eleele. O au o le tama fanau a le Vaa o Fonoti, aua le afio o Ulualufaiga ma le Matua o Talamaivao, afifio aiga e lua ma le nofo a usoalii, mamalu i le Toafa ma Aiga Taitao, Aumua ma Oloatua ma Atua le Fauono ma le mamalu ia Fagaloa. Ou te tulai ai i le ava ma le faaaloalo ona o lea ua aumai le avanoa i le fofoga o le tatou aso, e taumafai ai ma toe faaopoopoina atu ai foi se lagona le afuaaga o lou tulai ese mai le la foi itu o le vai. E i ai le manatu maualuga o lea sa tatou laulua fesilafai i luga o peau ma galugalu o le ea. A o lea ua moni ma faamaoni i lenei taeao na liugalua, o lea ua tatou laulua fesilafai i le ava tupu, le ava fatafata e masani ai tu ma aga a Samoa, e pei ona malele i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ona manatu lea o le a tautino se vaivai, le paia e o le tatou itumalo, vaeane le seei taputapuai, susuga i le Taitai aemaise foi o le paia o le aufaigaluega, o i latou fai mai o lo o faatutau aua le galuega a le Atua, ina ia maamaai pea ona pito e lua, e faamanatu pea i le au kerisiano ma tatou, o mea uma lava e taoama e matau ia te Ia. E talitonu o lea ua nofoilo le paia o le tatou itumalo i lona mafuaaga ma le tulaga o le faatulaiese. O le a taumafai e faapuupuu ona e manumanu foi ua Fagaloa e mamao ala a pogisa ai le Vaega Faaupufai. Talofa e. O le agaga maualuga o le alofa moni mo oe Fagaloa. Ina ua ofi atu i totonu o falagamaea i upufai o Malo, lea ua fetalai le igoamatua ia Ale, faapena foi se lagona o le Vaa o Fonoti. E lelei lava le tapule faaaloalo, tapule lava o la e saofai ai ma le vaa e tasi ia Samoa atoa. Tatou te le aiaiuli i tua, lagona ia ma le faamoemoe. Ua ou le manatu ai i nisi o itu, aua e le faigofie se faamoemoe sa tuu i luma o le Atua. Ma ou te talitonu foi, o le 80% o le paia maualuga o le tatou itumalo, e oo lava i le paia o le aufaigaluega, lea lava sa ou sulufai atu i ai, aumai sa outou faatofalaiga e tau fesoasoani ai i se vaivai o fatufatu, aua se ula e faaula ai oe lou itumalo, lea ua i ai le aso ma le faamoemoe. Ma o le upu moni, ana ou le manatu alolofa i le tatou itumalo, ou te nofonofo ai pea i le la itu o la e maua lou totogi. O le a le mea o le a ou toe agai mai ai, toe asa le ala fita sa asa mai i le 2 tausaga ma le 3 masina? A o le upu lena, upu moni ma upu tautino le paia e o le tatou itumalo, e le gata o Samoa nei, aemaise i latou o tupu ma ee o le tatou itumalo, aemaise o lupe faalele o lo o faapena ona taputapuai mai i atunuu e mamao. O lea foi ua aumai le latou faatofalaiga, ia, aua se manuia o Fagaloa. Le paia e o le tatou itumalo, lea ua outou faafofoga i ai i le televise, aemaise foi o faasalalauga, ua mautu au pisinisi. Ma o lea ua savali nei le 25 tausaga o ou faipisinisi. O lona uiga a tuu i le level foi lea faa-matou, o lea ua iupelisi 5, ma ua afu foi lau tautua ia Samoa. A o lea lava ou te fia tautua mo oe lou itumalo. O le ala lea sa ou lototele ai, leaga o le faamoemoe sa tuu i le Atua, ou te fia tautua mo oe Fagaloa. E pei lava o le amataga sa ta tau taupati mai ai i lena foi folauga, ia o le naunau lava. Peitai, aso lava ma lona suiga, o le taimi foi ma lona tau. A o le agaga lena lea ua afua ai lenei aso ma lenei taeao. Faafetai i le Atua. Le paia o le tatou itumalo, pau lava lea o le faamoemoega, o se ai mo oe le tatou itumalo. O le agaga faafetai foi i lenei aso, musumusu mai le Minisita o Tupe ia te au, Mauu, ou te ofo i tamaitai ia e fia nonofo i tama Fagaloa. Ona ou musumusu lea i ai lau Afioga Mulipola, leaga a tala foi lou gafa o oe foi o tutasi aua le itumalo lenei. Afai e te alofa i nai ou uso tamaitai, ia e alofa aumai loa se isi $10 miliona se i fai ai loa auala o Fagaloa. Aumai se fiafia i le patipati. O lea ua uma ona outou faafofoga i lau galuega tele, ma o le tiute fai lea a le sui usufono, e logologo le faafofoga a le atunuu aemaise o taumolimoliga o la outou tofa lea sa faatino, o lea ua outou silasila i ai. Masalo foi e i ai se taimi avatu le avanoa i le falelua i Sauano, ou te iloa e maualuga se faafetai, ona o lea ua matauina, o lea ua toeitiiti ona maea ona faata uma. A o tatou i Fagaloa-uta, e talitonu e i ai se taimi ona saunoa lea o le Afioga i le Taitaifono ona faapupula lea o vaega uma ia. Ae o le agaga lea ma le faaaloalo tele e toe faaoloolomaau atu ai i le paia maualuga o le tatou itumalo ma le loto maualalo, ou te faatagisia ai la outou puleto, toe aumaia la outou palota, ou te tautua ma faaaoga ai pea lou faatauvaa ma le vaivai e saili ai ni faalumaga aua oe Fagaloa. O le mea lea, o le a foi se auaunaga i futia foi ua sola i lena foi Paeaiga lenei e le i maea i le 2 tausaga ma le 3 masina, ia ou te faamalulu atu, e leai lava se tautai e atoatoa, e i ai foi le taimi e paela ai le ta. Ia a o le faanaunautaiga, e silafia e le Atua le loto maualalo, ae taumafai lava. Masalo foi o au se tasi o sui usufono ua faanoanoa ai le tele o Minisita i le leai ni appointment pei o tulaga masani. Na o lou alu atu lava faaata faaata e le Failautusi, ia ofa i ai le pizza lapoa faamolemole ou te fia vaai i le Minisita. Momoli lau faafetai tele i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise foi le Sui Palemia ma le Aiga Minisita, ona o avanoa e faigofie ai ona ulufale le mamalu o le atunuu, e oo foi i le tatou itumalo, ia e le faatalitalia i se taimi. O le a lava le taimi e agai atu ai, ia e faapena foi ona tatala mai le faitotoa, maua ai avanoa. O le agaga fiafia lea. A o le tilotilo ma le matau, le tatou itumalo lena ua uma ona fofola le fala. O lea ua ou tilotilo, o lea ua tulai mai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi ma ona foi faiga faavae, ma ua ou talitonuina o le manuia lea o Fagaloa ma Samoa atoa nei ma e lua. Ia, faafetai tele mo le avanoa, manuia lenei aso i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai. Ua faamalo i le vaega fetalai i lau tofa Mauu, ia po o le tanoa faalele foi i le Afioga i le sui tauva i totonu o le tatou itumalo Vaa o Fonoti. Lea o le a valaau atu le tatou lauga mulimuli, le afioga foi lea o le tatou Taitaifono, ia ma o ia foi lea o le a taualuga ai lo tatou aso. Afio maia lau Afioga i le Taitaifono, manuia lau sausaunoa. E le fana taavele o a ote ote ma i patio. Alo. Ia filemu ia toa le taita Ai talia pereta Auele ko vana e. te le iloa. Pati mai! Alu! O se fana ae molimau tamaiti mal. O e lava nei sa talo e o le ufina toto. Atia! E te lo fale a lili e uia mau e malie ai. Hei, hei. Tau le sau tatou pati ua sau le tamaloa i le itulagi lea. Ia, lava mai le onosai o lea faatoa tea laitiiti 11. E le i taitai se tatou aso, pei ona saunoa le fofoga o le tatou aso nei, e tele taeao ae le lau taeao, ae tautala aso le aso. Tulai ma le ava ma le faaaloalo e manatu o lea ua maea ona toto le niu i le tuaoi pei o upu e fai i le vaeluaga o Atua ma le faletua Masaga, malele ai le tatou taitai o le sauniga Tepa i ula, tago i ula ua futifuti manuula le taeao ma le aso. O lea ua taatia i maota le malelega a le afioga o le Sao na Faapito, o le tausala o le itu Atua, o Pelega aua le paia o le Aiga Salevalasi, o mamalu tou te tausi le Vaa o Fonoti. E manatu lea o le a le toe fofola se fala pe sii se matalalaga. O lau lava o le fiso o lau o le tolo, e tasi foi le mauga i olo, ae o le a faafale se upu. O lea ua saunoa atu la outou sui usufono, o le na outou filifili i le Paeaiga lenei, le Tofa ia Mauu Siaosi Puepuemai. Sa sama ai se mago ma fili se tautai ma tautai se poto. Le Vaa o Fonoti, e le toe tau faia se upu i le taeao ma le aso i le afio atu o la outou sui usufono. Tulou lava le upu ua toe faaolioli, ae ua uma ona fai tofiga, tofa i ai le tatou itumalo i futia ua sola ma aso ua alu. Saunoa manino le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le faatolu lenei ona tatou feiloai. O le numera 3 o le numera taua i le Tusi Paia o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. I le tau fai mai pea o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le Vaa o Fonoti, e maualuga le faaaloalo, ma e maualuga le amanaia pe faaselau lava ona omai, e omai pea. Aisea? O le tootoo faitaulia e atoa i ai pou e 11 o fetalaiga lauga ia Samoa, Tumua ma Pule. Ma le vaa lea e taua nei e faamaualuga ai lava Mauu o ia lava e kapeteni i le vaa e tasi ia Samoa. O lenei aso, e le toe faasilia so matou leo, o lea ua afifio atu ma papaaao le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le aiga na tulivae ai ma tatalo i le Atua ia faia Lona finagalo. O le aiga na tatou ifo toele ai ma fai le anapogi i le Atua, faaali mai lou mana ma lou silisili ese e ala i le tofa Samoa. O lea faatoa 25 masina talu ona aumai le tofa Samoa i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e tauave le faigamalo ma le atunuu. Faatoa 25 masina, o lona uiga e 2 tausaga ma le masina e tasi. talu ona filifili le Vaega Faaupufai e Samoa atoa e tauave le atunuu. Lea ua fola malamalama i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, o ai le pule, o ai le malosi, o ai na faia ia mea. Saunoa le faafeagaiga i le taeao lenei, le feagaiga lena. Le feagaiga ne i galo i ola le tatou feagaiga na fai ma le Silisili Ese, pei ona fai e le Atua ma Lona nuu ma le tatou savaliga. A o le fatu ma le autu o lenei taeao ma le aso, le tatou itumalo, e le fou a tatou fesilafaiga faapenei. Lasi ma atulasi a tatou upu ma tala. Ua uma foi ona faaloaloa le fuesina ma le fuaafa i taimi uma tatou te fesilafai ai. Ae le uma lava le agaga o le fia feiloai ma le agaga o le militino faatasi, aua e taua aso faapenei, a o loloma ai le tatou toe filiga aua se tootoo o le tatou itumalo i totonu o upufai o Malo. Saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le malae i Tiafau, e le se malae e soona tata ai se isi. E le o se malae e soona tutuvae ai se isi pe soona anuvale ai foi se isi i le matagi aua le atunuu. Leaga o le Maota o le filiga a Samoa, aiga o Tupu, aiga o Nofo, aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa. O le ala lea le tatou itumalo e, le Vaa o Fonoti, o le anava o le aso lenei, na ona matou omai e toe molimoli atu se tofa ma se faautautaga aua le taitaiina o le tatou Malo o Samoa mo le lumanai. Sa tatou mau eseese i le faiga palota o le 2021. Sa matou taumafai foi i sui na matou omai, na tou te silafia na e afio mai le Afioga ia Logo, Afioga ia Fauoo, ia ma nisi. Peitai na fai pea le tofa a le tatou itumalo, filifili mai Mauu lea. A ua ulufale Mauu i le faitotoa o le Palemene, ia ua musumusuina i lana tofa pei ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, fai loa le mea e tatau ona fai. Aisea? E le tatau ona faaletonu le nofoaga o le Vaa o Fonoti i faigamalo. A o le fesili pea e tuu ifo i le mafaufau, le Vaa o Fonoti, ua 60+ tausaga o le tatou savaliga o le Malo Tutoatasi, ae molimau pea oe, molimau pea oe po o le a le mea lea e i ai le atinaega o le itumalo o le Vaa o Fonoti i le taimi lenei. Molimau pea oe, o a mai ou auala, o a mai ou taligalu, o a mai le siosiomaga, o a mai mea o tutupu i le lotoifale e manuia ai le tatou itumalo, tali lava oe ia te oe. Savaliga lea na saunoa i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, ua 60 tausaga talu ona atinae le Malo. Sa a le faasoa a le Malo mo oe le Vaa o Fonoti? Sa faafefea ona fai? Sa tutusa ma i ma i ma i ma isi mea uma? O le tali, o lena e nofo i outou finagalo, manatu ma lagona. Masalo o i lea sa liuliu ai le la o le vaa o Mauu. Aua o Mauu foi o se tagata e masani i luga o tulaga o le feiloaiga ma mafutaga lava faaupufai o Malo, Ekalesia, nuu ma itumalo. Ae sa i ai pea le lagona i le lumanai, e i ai le taeao lenei, e i ai le meaalofa a le Atua mo ia. E i ai la le taeao ma le aso lenei. O le tulai ese ma se Vaega Faaupufai, e le se mea faigofie. E le faigofie, leaga o le ola ma le oti lea ua i lou lima. A e alu atu lava ua e fano ai i i, ia ua uma oe, tulou lava le faafofoga a le tatou itumalo. Ae faafetai i le tofa ua ae, ua mafua ai ona toe foi mai le tatou itumalo se i toe fesili ane fesili ifo i le mea e taoto ai le tofa a le Vaa o Fonoti mo le lumanai. E pei ona ou fai atu, tatou itumalo o lea faatoa 25 masina. talu ona tulai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O ana anava sa tauave ai le finauina o le faiga palota i le 2021. Muamua, ia i ai se suiga lelei mo Samoa. Lona tolu, faatumauina pea pulega faale-Tulafono. 4, ia amanaia le pule a tagatanuu o Samoa. 5, faatuatua faataua le atinae tutusa o afioaga uma ma itumalo i le atunuu. 6, faataua atinae gafataulimaina e manuia ai tagata Samoa uma e le na o se vaega. Faataua aganuu ma agaifanua i le taitaiina o le atunuu. 8, faataua le ola faakerisiano. Ma le lona 9, faataua le sao o tatou tagata Samoa o lo o aumau i atunuu mamao. Le Vaa o Fonoti, o lea ua amata ona faasolosolo fuafuaga a le tatou Vaega Faaupufai. Lea tou te silasila ma vaavaai i le pepa lea ua uma ona tufaina atu. Mo lo outou silafia tatou te toe tomanatu ai i tautinoga na fai i le atunuu. O mea uma ia na tautino ia Samoa i le finauina o le palota 2021, ua manatu e toe momoli mai ou aao le Vaa o Fonoti i le taeao lenei. Tatou te manatunatu filemu ai i le alofa o le Atua i mea ua tautino, i mea ua faatino ma mea o lea e agai i ai le tapenaga mo le lumanai. E le tau toe faamatalaina ne i mitamita se isi i galuega, a o lena tou te silafia lelei. Mea uma sa felauai ai le ao ma le po ma upu ma tala, e le taunuu ma le tupu ma le moni e tala pepelo, lena ua i outou aao. Masalo pe laitiiti ifo i le sili atu i le 70 i le 80% tautinoga lea e i le pepa lea, ua maea ona faatino. A lea e le i atoa se afa o le tausaga talu ona tatou tulai tauave le atunuu. Tele ma anoanoai tulaga o le vaaimamao, saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia ina ia mau le atunuu i ona vaega uma, atinae i la le tino, atinae i la le agaga ma le atinaega i le tulaga lautele mo Samoa. E pei ona outou silafia, ia, o le tatou poloketi sili na faataua i le taimi lenei, ia, tatou miliona tala. Tatou miliona tala ua matua mafoefoe ma mafugafuga i le tele o upu ma tala. Fagaloa, Vaa o Fonoti, lena ua i outou aao le tatou poloketi. Pau lava le tuualalo a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, fai ia lelei. O le faatulagaga lena a le tatou faigamalo ia tutusa mea uma i tagata uma. Aua seiloga e omai Apia ona faatoa fai lea o se mea lelei mo Fagaloa. Lena ua i outou aao, $425 muamua lea e faatali le tou $425 mulimuli e atoa ai le tou uluai miliona. A la ua taatia le isi tou miliona i le Tala o le Tupe lea na pasi nei. O lona uiga e $1,425,000 le tou tupe lea e le i aumaia. Lau Afioga i le Taitaifono ma le tatou Komiti, o le manuia o le tatou itumalo o la e i outou aao. O lea ua uma ona saunoa le Tamaitai Palemia, atinae faatasi. O le a le tiute o le Malo? Aumai le fesoasoani, aumai le tamaoaiga e atinae, a o tatou, faatino. Atonu ua leva ona tatou ola i le mea lea, se o mea a le Malo o mea e fai tele, a gau lava gau, pule lava le tagata a gaoi lava gaoi. E le tatau ona tatou savavali, tatou toe savavali i le alafua lena mo le lumanai. O le afu maligi o ai? O le afu maligi o le atunuu, Samoa atoa. Mo le uluai taimi o lea faatoa faasafua e se faigamalo talu le talafaasolopito na tatou tulai mai, ua aumai le tinoitupe i aao o itumalo taitasi e atinae ai. Ma e le gata foi la i inei le Vaa o Fonoti, a o Samoa atoa. I le taimi e tasi ua atinae faatasi ai i le taimi e tasi ina ia taufai manuia uma itumalo uma. O lona uiga le Vaa o Fonoti, e manaomia le lagolagosua faatasi e le tatou itumalo ma le tatou Malo. Lea e faataua ai le liliu o le sa o le Tofa ia Mauu e sau i i, sau i le mea lea e asu ai le vai. Aua le tutumamao aua na o le vai mai lava le mea na te maua. Soso mai, soso mai i totonu, totonu, soso mai. Ma o le tofa poto lena, aua ne i mulimuli fua i taaiga ma le upu la e fai fafo e le oo i ai se leo leaga o le pola e motu i tua. O le laufa e le aina o le laumea e toli e savili, e leai se tatou mea e maua ai. Ae Fagaloa ma le Vaa o Fonoti, faasagatonu lo outou finagalo i fuafuaga ia ua faataatitia e le Faigamalo. Masalo o lea ua uma ona maea ona oo mai le Minisita o Galuega. Fuafua mea uma sa le tutupu muamua i inei. Ua uma ona omai e vaavaai mea uma, ae ia lava la outou onosai. A foi pei ona ou fai atu, faatoa 25 masina. Ae fesili ifo lava oe, pe a le 40 tausaga lea na uma nei? Fea sa i ai? Sa oo mai le faasoa i ou lima? Sa maua sou tamaoaiga? Sa amanaia oe? E faapena se lagona i le tatou itumalo, o le omai o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e le masalosalo, leaga o lea sa ave la outou faatuatuaga ia Mauu. O le faaaloalo e papaaveloa ma au tafeloa, ae leai se isi na te tofia ma toli niufitifiti o lena e i ina le tofa a le tatou itumalo. O a manuia o lea e tapena e le tatou faigamalo, o le manuia e faasafua i le atunuu atoa. Saunoa le Tamaitai Palemia, le tatou penisione lena, na omai loa sii, sii totogi o tagata, maua faamanuiaga e o lo o i ai manaoga faapitoa, pau le tau o le vai ma le eletise i aiga, ave fesoasoani i faalapotopotoga e talafeagai ai fesoasoani a le tatou Malo. Pau pasese ia matou ia e aau mai Savaii. Ma le anoanoai o mea o lea e faasolosolo malie atu lava ma agai atu. A o le faamoemoe o le aso, matou te le taia le tofa le Vaa o Fonoti, malu maualuga aua Alo-faiga ma le Matua ia Talamaivao, paia foi i aiga e lua, malu nofo Usoalii, alaalatai foi la outou toafa ma e na taitai. Tua o le Fauono, ia, tainane le Vaa o Fonoti, na ona matou tatatuli ma o matou faamanatu. E manaomia le sui o le Vaa o Fonoti e militino ma le tatou faigamalo. Tele ma anoanoai isi tulaga pei ona saunoa foi le Tamaitai Palemia i Tulafono, o lea e tau faasaosao atu nei. Tulafono ua aveese ai lau pule. Tulafono ua pule mai ai ia te oe aua ne i toe faamataia saoa se isi e pule lava outou. Fua matai e sa ona toe ova atu i le toalima ni matai e faia, taofi tagata e 21 tausaga na matai. O ai lea e pule faapea? Fea le pule a Samoa i ona matai ma ona aiga ma ona faasinomaga? Tulafono lena lea e tau kamuta atu nei. Faoa ai le tofi, pei ona saunoa i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ae o le aso ma le faamoemoe, ia lafo atu laia i le aai o finagalo. O lo matou talitonuga e i ai la outou faatuatuaga ia Mauu i le tulaga faaleaganuu. Aisea? Sa outou tofia e avea ma tofi o le tatou itumalo. Ua i ai foi le faatuatuaga o le Ekalesia e tofia ai o ia e avea ma tiakono toeaina o le tatou Pulega ma le Matagaluega. O fua vaaia la ia, o le tagata ua lava tapena pei ona saunoa i ai le Taitai o le Malo. Ae na ona matou tuu atu i outou tautafa le paia ma le mamalu o le tatou itumalo i Samoa nei, aemaise foi le faafofoga tapuai mai a le tatou itumalo i tafa e fia o le lalolagi, o lea lava ua oo mai le faigamalo filifilia a Samoa e tatou te fesilafai i le aso. Ia, tatou tatalo ia i le Atua o manuia, Le Atua pulepule tetele e ou Lona mana ma Lona malosi uma lava, e na te faataunuu o tatou manaoga ma o tatou fuafuaga, ina ia ulimasao le faiga filifiliga o le Vaa o Fonoti. Pau lava lea o le matou tuualalo, faifaimalu o outou faiva. O le Vaa o Fonoti o le aiga o le vaa e tasi ia Samoa, aua ne i i ai se peau e laga, pe le o nisi foi isi uso e taaalo lava tama o le aiga. A o lena e i ina le tofa ma le faautautaga e palelaei ai le omai o le tatou faigamalo, e tasi lava le mea o lo o agai mai ai, o le amanaia o la outou tofa ma la outou faautautaga oo. E faamalulu atu foi i lenei aso ua tatou le fesilafai i tulaga masani ai, ua matou manao i le ufi ae fefe i le papa, ua ta manao ae faigata ua maamaai nifo o le Tulafono. I uma ane foi nei faiga filifiliga, ae tatou faika foi i mulinuu. Tatou te le manaomia lena mea, ae tatou o ia e talo le tagata i lona afeafe, ia ma faasao lau ekisi ia Mauu ina ia manuia faiva aua le tatou faamoemoe. Maua le lauga mana ma lolou ifo le lagi aua le upu folafola e le aufaigaluega totofi a le Atua i le tatou itumalo. Tafaifia i so o se fatafaitaulaga, ia mana le upu aua le tausiga o le upu folafola. Ia soifua manuia le Taitai o le sauniga i lenei aso. E le faaitiitia le suauu manogi i le fagu ma le falaoa i le kate i lana upu folafola. Ia manuia le soifua laulelei aua le tatou itumalo i ona tulaga faalupe, le paia i aiga ma tapaau, faleupolu o tofiga, ia tainane le loloa ma le lasilasi o le tatou itumalo mai ona ao seia oo ina iu faletua ma tausi, saoao ma tamaitai e oo i a tatou fanau pele. Maua le malosi o Fiame, maua le malosi o Tuala ma le Kapeneta, maua le malosi o le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai ma le Palemene. Tatalo, e le faigofie le galuega, ae faigofie mea uma ona o le pai mai o le aao fesoasoani o le Atua. Faamanuia le tapuai mai a Samoa i lenei aso. Soifua ma ia manuia. Tai. E le fia magofogofo le itumalo. Ae minute a, leaga ua auau tetele lenei aso. Lelei. Tatou itumalo, tatou aiga o e na taitai, ou te talitonu tou te faatuatuaina lou vaivai. Ae aumai lo outou faatuatuaga e fai se tatou tala aua lenei aso ma le malotia o le tatou itumalo. Ia, tapuai maia ma le manuia. O lea ua mapu i le sasaga le faausugakaufa a tausala. E ala i le tanoa faasau lau Afioga i le Sao Faapito, o le Taitai o le Malo o Samoa o le Tamaitai Palemia, leaga o faiva alofiaao o tausala e pae mauli ai so o se vaipagoa o Samoa. Faamalo faafetai. O le agaga o le Vaa o Fonoti, o lena ua silasila, tatou te le i mafuta i le taimi ua sola. Aiga, toafa, e na taitai ma le telega o le itumalo, lea na auau atu. Ma e le o se faata lena mea. O le agaga maualuga lena. A o le agaga faafetai i lenei taeao i le tanoa ua faasau ma le malelega, o le amanaia o Fagaloa. O ai Fagaloa? A o tatou gafa sosoo, e talitonu le faamoemoe o ala ia o lou silasila ma ou manatu ifo i le itumalo. Matou te faamalulu faapitoa, leaga e le ese lau saunoaga o lea ua faatolu ona tatou feiloai. Malie O lava ala ia Leausa. Ae pei ona matou fai atu, e le pogisa lo tatou nonofo. Sa Valasi lava ma sa Fenunuivao, sa Malietoa ma sa Tupua, ua Samoa ua fusi i lona fusi e tasi, aiga lena. Malie. Na avatu lea o le malu i puega e Fagaloa. Ua le tau faagape. Afai ua i ai le sala i futia ua sola, a utu le sami o upu a le atunuu, asu i le upega. A utu le sami, asu i le upega. Manino lea o lau silasila ia Fagaloa. A o le aso ma lau saunoaga ma le malelega, matou talia ma le loto faafetai. Aumai foi lau saunoaga, o lea ua matou tali atu. O a lava nisi lavasiga ma nisi fetaiaiga o faamoemoe o mea nei o polokiki ma, aua te popole. O lea lava o le a tatou folau faatasi i le vaa lea ua folau. Lea ua afua ai ona taia pale taumata o tautai i le ila ma le sega o ave o le laoso, aua faamoemoega lelei mo Samoa ma le lumanai. Faamalo faafetai. Faamalo faafetai atu i lau saunoaga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai. Ioe, ua manino mea uma, ua manino mea uma. E leai lava foi so tatou loto e fai. Aua ia le atumatagi, le tofa ma le faautaga faapea o a ni mea e aumai ia Fagaloa. Ua tatou malamalama ma manino, tatou tauave lena. Tatou ui ia se i tau faasaosao ma faamamalu, tatou savavali i Tulafono a le tatou Malo, ina ia mautinoa e Samoa manuia le lumanai. Ina ne i o tatou untouchable, untouchable ma o i lalo o le laulau nisi faiga i le tatou tulai mai, ia ona atili lava lea ona maanuminimo. O le tatalo lea a Fagaloa. Afai ua outou tulai, tulai le toa, le Malo lena ua tu. Upu moi lava lena, le Malo lena ua tu. Pe malo ma au pe le malo, tatou Malo lena ua tu. Loto tetele ma loto totoa. Tele ia o gaogaosa ma lavelave. Talofa e, talofa e i la outou taumafaiga. E le toe tau selu atu i la outou faiva alofiaao. Tu'i gugu le ua, ati muamua ma fai muamua le eleiga o le tatou masoa. O upu e masani ai, pagi le keve ae apo le pia. O a mea uma e feu o le keve e feu. O a mea uma e feu, pagi. O le pia o le masoa e to'a lelei e paepae, lelei le tau, lelei le tofu, o lena, apo lena, pagi le keve. Ia, malo faafetai. Mauu, ia o lea ua matou faalogologo i lau saunoaga o le fetalaiga, leaga o le saunoaga faa-tiakono toeaina a lau fetalaiga faa-faleupolu. Ua lologo le tatou itumalo. O le upu moi lava, ua amata ona ou faalogo i nisi tomumu. O le a tau auga tele folafolaga ae leai se mea e faia. Ae mo au lava ia ou te tau atalii foi, faafetai. Faafetai i lou lototele ma lou toa, pei ona saunoa le Taitaifono, e le faigofie le alu ese. Ae a? O le loto e fai ai le mea e tatau ona fai. Silasila i le itumalo, lea ua tino. Aua na ou fai i le taimi lea na aumai ai le FAST, na ma talanoa ma si Minisita o Galuega, o au o le silent supporter o le FAST. Ae tou malilie tou te o, e le malo se sui o le FAST i le taimi lea na fai ai le palota. Ona o le mea lea, na e te iloa, silafia lelei. Ia o le ala foi lea o le faamaualuga o le leo, lea e faafofoga atu aiga, lua ma usoalii ma le itumalo, aemaise o le tapuaiga a o matou faifeau e fia le itumalo, leaga o le tiakono toeaina. Ia lena, o matou lagona ia. O le aso ma le tatou mafutaga ma ou loto tele. Aua le faatamaitia foi lele o le pao lava ma ita, pao ma oso, e le faapena Fagaloa. O Fagaloa a pao ona tutu lea ma mafaufau, faafetai o lena e te to'a. Tutu ma mafaufau. E faapena lelei lava la le uiga o le mea lea. E i ai foi Fagaloa a pao lava momoe, a momoe mai le tupe tali, a sau lea toe tutu i le mea la e tu ai. Aua le popole. Ia o a matou upu ia. O a taimi tatou taumavae, tuama le fua, faalaolao e le Atua ala. Leaga e tagutugutu ma vaguvanu laasaga o ala o Fagaloa. Tausi ma leoleo muaala, muliala, ia aua le faatali mai o le Aso Sa taeao. Toaaga loloto. Ia o a matou upu ia. Alofagia e le Atua le tofa faafualeva, soifua lau Afioga i le Tamaitai Palemia, maua lau tofa e faalele e faasau e saili ai manuia o Samoa. Alofagia lau Afioga i le Sui Palemia, leaga o oe le aao taumatau o le Tamaitai Palemia, ia maua lau tofa aua ou faiva ma tiute faatino. Faafetai i le Minisita o Tupe, o lea ua faapea au e te le o lava mai, ia a o oe o le isi kenitite o le Vaa o Fonoti, tulou ou suafa. Ia, ae faafetai o lea ua maua, o lea foi e au lou finagalo e tau atinaega o si itumalo nei. Ia, o nai matou upu ia, maua lau tofa, maua le onosai. E le o toe i ai lava se tagata e tatau ona tu i le FAST e faapiopio, aua o le itumalo nei, e sa ona tu le tagata ma le tao i le vaa ae palaai. Na o tagata totoa lava e tutu ai ma tao. Faamalo faafetai i lau finau. Ia, faamalo foi i lau Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai, ia o lena, leaga e i ai taimi o upu lava Fagaloa ia e tuusao lava. A oo ina lelei ata mea e fai, e i ai taimi e logovii ai le tagata. O upu moi lava. Lau Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai, o ou mama na. Pale, ia e laei ma teufatu, e le itiiti le faatuatuaina o tapuaiga a ou aiga, aemaise Samoa lele ua silamio. Maua lau tofa, maua le faautaga aua le Vaega Faaupufai, ia faapena ai ona agalelei i le aiga Minisita, maua la outou faatofalaiga. Aua ne i avea outou ma fai ma fautua e le lelei ai tatou taitaiga e ala i le Tamaitai Palemia. E leaga loa outou fuafuaga outou Minisita, ua oti atoa tatou. Fautua i le mea e lelei ai ia tatou Malo, ae aua mo le tagata. Ia agalelei soifua o nai Minisita Lagolago, ia aua le faamoemoe o le tatou Malo. Agalelei le tapuaiga Fagaloa, aiga ma usoalii, maua la outou tofa. Aua le tofa e ioe nei ma lagolago le FAST, ae fai le palota ae oso e sese. Ia, e faapena foi i tatou itumalo uma. Agalelei, o le mea ua tatou o i ai, ia tu mo le lelei o le tatou itumalo aemaise Samoa. Ia, maua sona ai, ia avagalima ai faiva ma tiute, faasino tatou e le Atua tatou faataunuu. Ia, manuia lau susuga i le faafeagaiga Tapuni ma le afioaga nei, ia o matou tala ia. Matou ola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manuia le aso. Malo. Ua faamalo le faalele, ua faamalo foi le mua, lea ua e vagana fetalai e tusa ai ma le siui o le tatou aso taeao liugalua. Momoli mai ai foi le faafetai aua ia le tatou itumalo, afio ai o Uluaifaiga ia faapea foi le matua, faapea foi le afio ai o aiga e lua, ia faapea usoalii, ia o lau tofa o le faleupolu i Loga, aua e i ai lou pou i le faletele o Samoa, e le malaese i ina, malaese tatou te saofai faatasi. A lea ua aumai lau faamanuiaga ina ia manuia le sa folau o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua matou talitonu, so o se sa lava e lelei ona paelago e le faila ona la i aso savili. Aisea? Ua e masani e folau i Fagaloa nei, lea la ua pipii mai lou tauau, o le afio o le Afioga i le Taitai o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea foi Vaega Faaupufai, faapea le Afioga i le Taitaifono ma Minisita, Minisita Lagolago ma le tatou aiga ma le loto e malie. Aisea? O Samoa, e le tau saini se feagaiga, a pau le saunoaga, a malele le tamalii, a vagana fetalai tulafale ona oo le atunuu, ua lava lea e fai mo tatou tofi. Faafetai lau pule, faafetai lau faasoa. Pau lava o lea, na ona matou asuasu atu vaimalu i puega. Le ava oso lea na e tauaao mai, talofa e, e naunau tele le Afioga i le Tamaitai Palemia, peitai ane, Ua tapu ia vaega ona e saisaitia le ulu o Taimauga Tavae ona o Tulafono faaali. E le gata foi lea, aua le susuga i le faafeagaiga, e le o le mativa o i tatou, a o lea ua pipii mai lou tauau, faafetai. Pele o le matou faamatalaga, alofagia e le Atua, sau se taeao malama, tatou feiloai i Maota o Samoa, o le Maota tatou te mafuta ai, ona faatino lea o nisi vaega pe a uma atu ia nei itula ma nei aso faapenei. Ia, se taimi foi tatou feiloai, le momoli atu o le afioga i le sui usufono o Fagaloa, tatou faatuatua i le Atua e pei ona saunoa ai le susuga i le faafeagaiga, o le a tatalo mai foi aua le faamoemoe, tuu la i le Atua, ia i ai faamanuiaga i le lagi, e le gata i aiga ma tapaau, faapea foi tootoo o le tatou Matagaluega nei, tatou afioaga nei ma le itumalo. Valaau atu i le susuga i le faafeagaiga, susu mai tatou tutulai, usu le tatou pese, ona faamaea lea o le tatalo i le susuga i le faafeagaiga. Faafetai. Le Atua faafofoga tatalo e, ua maea ona matou saafi, ua maea ona matou talatala ma faasoa, ua matou fusifusi ma lafo ma faaee i le fatu, ia tau ia ina mu ma manogi i lau faafofoga. A o matou manaoga ia le Alii e le Atua, to mai lau pule, ia lalago faatasi ma le manao o lenei itumalo ma lou malo, ina ia manuia pea mo le agai i luma. Ua matou sauni e fai se malologa, tuliloaina au auauna nei, a o tumuli atu i afioaga, alaalafaga, maota ma laoa faatalitali mai. Tapuai foi lenei itumalo i le filemu ma le agalelei o lau afio. Matou tulimataia se malama a taeao, aua le ulufale o lou nuu, lau fanau, patipatia lou alofa ma lou agalelei, ia tele ai pea se viiga o lau afio. Faapalepale mai ina ne i o matou vaivai, ae ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola ua ole ma tatalo ai nei lava. Amene. Aumai ni tatou faamanuia se tele lena mo le afioga i le susuga i le tatou failotu, susuga i le faafeagaiga, aua le Atua, hip hip! Mo le tatou itumalo, hip hip! Mo le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, hip hip! Ia manuia lenei afiafi. O lau inisiua e auala ai se teugatupe mo le lumanai manuia. E mo le puipuiga tau tupe o lou soifua, ma e mafai ona toe nono atu mo so o se mafuaaga e te finagalo i ai. Samoa Life, le inisiua mo tagatanuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Maua lona kapa. Ua vili mai nei lea ua maua. Kope kope manuele ka pogia. Kope le lope maua nei. A Afio mai nei loa i le Federal Pacific Finance mo so o sou manaoga tau tupe vave. Serving Samoa's financial needs. O lo o avanoa ia le Afioga i le Tamaitai Palemia mo tatou ata. A i ai se fia fua se ata, ia, afio mai ma tala mai ao. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Talofa lava Samoa, I'm Jack Tai Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my tactics. Wa ua lea.